Amakuru yo mu karere k'ibiyaga binini, bamwe mu Barundi bakorera imirimo mu misozi miremire ya Minembwe iri muri territoire ya Fizi mu buseruko bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo barate umutima uhagaze no kuntu abajejwe inzego z'umutekano babahohotera babita abagwanyi. Inkuru y'umumenyesha makuru w'ijwi rya Amerika Vedaste Ngabo ari mu Minembwe. Aba baturage b'Abarundi barenga 100 bakora imirimo y'ubuhinzi n'iy'ubwubatsi ndetse no gutwara za moto mu karere ka Minembwe kari mu birometero birenga 250 uvuye mu mujyi wa Uvira, bagaragaza yuko bakorera amafaranga ariko iyo batashe basubiye u Burundi bafungwa n'inzego zishinzwe umutekano zikorera muri Fizi kuko babita imbonera kure. Abandi Red Tabara mu gihe abandi nabo bitwa abagwanyi ba Colonel Makanika uyobora umutwe wa twigwana ugizwe n'insore z'abanyamurenge. Kubw'Imana Bienfait amaze umwaka wose mu Minembwe akora umurimo w'ubuhinzi, yabuze uburyo asubira iwabo mu Burundi kubera atinya ko ashobora gufungirwa mu nzira no kwambugwa amafaranga yakoreye. Iyo tuvuye mu Minembwe nko mu Mukoko bariyeri 2 uvuye kwa Murima bariyeri igira 3 n'iya 2 zose iyo bagufasha bavuga ngo umurundi zana icyangombwa kakimwereka mwama bagusaka amafaranga zose baciye bakazikwaka kandi bakagenda bahamagarana imbere bashika imbere naho ibaraka urabereka bakakubwira ngo zana tukwandike mu gitabo yuko ngusohotse amara kandi agasavuga ati sandurari izo sandurari mu nzira zose babaze kunyaze ukavuga ati je ntazo mfise izo mfise ngize bavuga ati kura amahuzu yose nitutagusangamo uhamagara abandi bakoheza ifaranga hanyuma atazibonetse ucufunga mugasha ngo bamwe bariko bavuga ati turimbonera kure tuvuye kugwana. Thomas Ndagwarukiye nawe ni umurundi ukorera imirimo y'ubwubatsi mu Minembwe ashimangira yuko yabuze uburyo asubira iwabo. Ikibazo dufise nuko tugere ino tuje gucingera ariko hagera gutaha kibazo kikabinzira badushika mu nzira n'udufaranga twakoreye bakatutwaka bugashika atakintu tujanye bakadutoteza ngo turabarundi. Ino niko ndaja kweneza umwana nabuze kunta kubera inzira zabaye nabi cyane ndatiye ati nishika mu nzira n'utwo njanye baramfunga bangirire nabi cankwe n'utwo njanye batunyake nyene nuko nyene nivyo ntiye kubera uburyo Abarundi bakorera mu Minembwe bahohoterwa banyuze mu ibarabara rya Fizi Uvira. Usanga bamwe muri bo barimo abanyeshuri biga kuri kaminuza ya Minembwe bemera bakagenda n'indege kubera gutinya ko bashobora guhohoterwa. Sindayibagira Fisi yiga kuri kaminuza ya Benezeri ya Minembwe. Nka jewe igituma inza n'indege buye mu nkambi ya Rusenda nk'umuntu yaronse bourse kuza kwiga kuri Université Benezeri de Minembwe mbo abaturanyi ntuyemwo kenshi ntibemera yuko turi ku ishuri kumva z'umutekano. Iyo duciye mu ibarabara nk'abantu tuje tuvuga ikirundi badushira hamwe n'abantu bavuga ikirimi cy'ikinyamurenge urumva twese tuba victime cyo kimwe nk'abanyamurenge. Kenshi bakunze kutwita amazina menshi baca batwita yuko turaba dushigikiye Gumino dushigikiye batwigwaneho abandi bakatubwira yuko turaba FNL tugiye gufasha amayimayi. Urumva twese dushatubura ikibanza nyamukuru dushobora kuba turimo. Aba Barundi bakorera imirimo yabo muri Fizi hari icyo basaba userukira Burundi muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Turasaba ambasaderi ari Kinshasa wacu yuko yotuvugira akaza adukurikirana ikibazo tugenda durana twese Abarundi akagira icyo tuvugira ko kugira tweke kuguma duhohoterwa. Turakorera amafaranga kabisa tugakura abanyagihugu kubera nta kuno ukorera umunyagihugu hamuga cyongera ukanyako umva baje gukora iki nitwo twojanye twodufatiye umuryango natwe tukama dushikana ubusa. Twagerageje kuvugisha ubuyobozi bwa territoire ya Fizi kuri iki kibazo cy'aba Barundi bahohoterwa ntibyadukundira. Si mu mihanda ya Minembwe yonyine aba Barundi bavuga yuko bahohoterwa n'inzego zishinzwe umutekano zibita abagwanyi. No mu mwaka ushize muri territoire ya Uvira hitwa muri Sange hari Abarundi 30 bafunzwe bitwa abagwanyi. Vedaste Ngabo kubwaragizwe rya Amerika Minembwe Mutarakivuye. Tugushimire Vedaste. Mu Rwanda naho sentare nkuru ya Nyarugenge yasubiye kwihweza urubanza abanyagihugu ba Nyarutarama mu gisagara cya Kigali baregamwo leta y'u Rwanda gushaka kubambura amatungo yabo. Inkuru y'umumenyesha makuru w'ijwi rya Amerika Eric Bagira ubusa ari Kigali mu Rwanda. Ababuranye bose kuri uyu wa gatanu umucamanza yabasabaga kurasa ku ngingo bakirinda kwinjira mu mateka y'ikibazo kuko ari maremare bishingiye ku gihe kimaze. Hafi ya bose barayigera gusubirana uburenganzira ku mitungo yabitimukanwa. Abanyamategeko bunganira umujyi wa Kigali babwiye urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ko abaturage bari kubimura kuko bari batuye mu kajagari. Bavuga ko bubatse badafite ibyangombwa bibemerera kubaka bijyanye n'igishushanyo mbonera cy'umujyi. Ikigaragara hari amagena agaciro umujyi wa Kigali wakoreye abo baturage ariko abatanyuzwe bagakora yandi magena agaciro yabo. Umujyi
wa Kigali wakunze kumvikana ubwira urukiko ko utemeranije n'abo baturage kuri ayo magenagaciro. Abarimo bwana Jean Dodier Shikama barasaba urukiko kwemeza ko umushinga wagombaga kubimura warengeje igihe, bityo bagasaba uburenganzira bwo gusubirana imitungo yabo. Barega kandi basaba indishyi ikwiye mu mafaranga, indishyi ingana n'amafaranga 5% y'umutungo kuri buri muturage kuko umushinga watinze, indishyi batewe n'igihombo umushinga wabateje n'igihembo cy'ikurikirana rubanza ku munyamategeko ubunganira. Umunyamategeko Innocent ho kubwayo bunganira itsinda rigari muri uru rubanza ashingiye ku mategeko yabwiye urukiko ko umutungo w'umuntu ari ntavogerwa. Yasobanuye ko umutungo wavogerwa gusa igihe habayeho ibikorwa by'inyungu rusange kandi nabwo bikaba mu bwumvikane hagati y'uwimura n'uwimurwa. Uyu munyamategeko akavuga ko umujyi wa Kigali wagombye kwirengera ingaruka zose wateje zo gukerererwa kubahiriza ibikubiye mu masezerano wagiranye n'abaturage. Yabwiye urukiko ko kuva umushinga wo gushaka kwimura abatuye i Nyarutarama mu midugudu ya Kangondo na Kibiraro watangira, ibiciro by'ubutaka bimaze kwikuba inshuro 3. Aravuga ko byibura ikibanza cy'amafaranga make Nyarutarama kitajya munsi ya miliyoni 100. Umujyi wa Kigali butsimbaraye ku nzu uvuga ko wubakiye abo baturage bakazazimukiramo, ariko bo ntibabikozwa. Baravuga ko badashobora kujya gutura mu magorofa bashonje. Bamwe mu baburanye baravuga ko umujyi wa Kigali ukora icyo bise kurobanura ku butoni. Babwiye urukiko ko hari indi midugudu umujyi wa Kigali wimuye abaturage ubaha ingurane ikwiye mu mafaranga, bityo ko nabo badakeneye ingurane z'amazu. Umujyi wa Kigali ntubasha gusobanura urukiko uburyo abaturage bubatse mu kajagari ntubategeke kugasenya bakarinda bagira ibyangombwa by'imitungo yabo, ari nabyo washingiyeho babarira ingurane batumvikanyeho. Bakibaza impamvu wavuga kuri kubaha ingurane y'amazu mu gihe ubusanzwe wubatse akajagari ategekwa kuko isenyera atabikora, agatanga ikiguzi cy'abakozi basenya ku kajagari. Ikindi impande ziburana zitemeranyaho, umujyi wa Kigali uravuga ko aba baturage bubatse batura mu kajagari bihabanye n'igishushanyo mbonera cy'umujyi. Ni mu gihe harimo n'abahageze mu mwaka w'2000 igishushanyo mbonera kigasohoka mu 2015. Umunyamategeko ubunganira akavuga ko nta itegeko ryateganije ingurane ikwiye y'inzu. Iri tsinda rikiburana rigizwe n'imiryango 22 yahoze mu nzira z'ubuhuza n'umujyi wa Kigali buza kunanirana mu mwaka ushize 2021, ariko hari irindi tsinda rigizwe n'imiryango isaga 70 naryo rirega umujyi wa Kigali. Iki ni ikibazo gifata umuzimu mu 2017. Umujyi wa Kigali uravuga ko abaturage batuye mu kajagari bagomba kujya gutura mu Busanza mu mazu yubatswe n'umushoramari. Abaturage bo bagakomeza gutsimbarara ko bakeneye ingurane ikwiye mu mafaranga. Ni ikibazo kireba imiryango isaga 1000 kugeza uyu imiryango ibarirwa muri 300 niyo yemeye kwimuka yerekeza mu Busanza. Uru ni urubanza inzego z'umutekano zidakuraho ijisho ugeranije n'izindi manza. Nta muturage usanzwe wemererwa kwinjira mu rukiko ataje kuburana. Iburanisha ritahari zakomeza ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa kabiri. Bagira ubusajwi ry'Amerika i Kigali. Tugushimire Eric. Mu Burundi abagendana ubumuga bavuga ko leta ikwiye kubafata mu mugongo kuruta uko bikorwa uno munsi mu bijanye n'ubuvuzi cyo kimwe no mu bijanye n'amashure. Mu bushikanganje bw'amagara y'abantu n'uburabi vy'amashure bavuga ko ibibazo by'abagendana ubumuga bizwi, ariko ko bagenda baratorera umuti kimwe kimwe. Inkuru y'ijwi rya Amerika rifatanije n'abanywanyi bayo dusomerwa na Desire Atungimana ari Kigali mu Rwanda. Nkuko bivugwa na Leonard Mpuzumuhari, umunyamabanga nshingwabikorwa mu runani rw'abagendana ubumuga mu Burundi, abagendana ubumuga ntibakwiye kwama bibaza ko ibigari byo guhurumbira. Kubwiwe bagakwiye gufashirizwa mu kibano aho baba, hakakirwa mu bigo abakeneye ubuvuzi budasanzwe. Umwana agendana ubumuga niyoroherezwe yige hajya hafi hari ama école ordinaire, bakureho zijya nzitizi zose zimubuza gushika ku ishure n'ukumererwa neza nk'abandi banyeshure. Yoroherezwe hanyuma yige hafi yahavuka. Ico ni ikintu gikomeye gose. Mama Angeline Ntahokaja, umubikira w'umuryango wa Bene Terezia bafise ibigo vyita abana bafise ubumuga bw'ingingo, avuga ko leta ikwiye kongereza inguvu mu gushigikira ivyo bigo mu bijanye n'ubuvuzi na cane mu bijanye n'ibikoresho nyunganira ngingo. Ngaha rero muri iki kigo n'abantu bafise ubumuga bw'ingingo atari nk'uwo nyene usanga bagwaye. Rero uwo muntu afise igihimba cy'umubiri abuze, iyo ngingo abuze, wewe kubyukuri urabona ko cyari gikwiye ari kumusubiririza iyo ngingo. Abucitse ukuguru umugurira ukuguru, acitse ukuboko kubyukuri uwo mugurira ukuboko. Bitwara uburyo burebure cyane. Hari ugambera ama operation yabo usanga atinje cyane. Hanyuma hariho aba bantu usanga ukuguru kumwe iproteze umugurirana n'ikirenge n'ukuguru kose nk'ubwo basaba kwacikiye ngaha. Ubu udafise umuriyoni n'amajana 5 hajya nta kuguru ushobora kugurira umwana. Leonard Mpuzumuhari, umunyamabanga nshingwabikorwa mu runani rw'abagendana ubumuga, nawe nyene asaba leta ko yogerageza ikavura ku buntu ubumuga bwose abo bagendana ubumuga ndetse n'abageze mu zabukuru.
kubwiwe ingingo yo kuvura abana bari munsi y'imyaka 5 iza yunganira mu gupima gusa, ariko iyo hageze kugura ibikoresho nyunganira ngingo, iyo ngingo ntaciheza ngo ifashe abagendana ubumuga bw'ingingo. Kenshi bafasha mu bijanye n'amakonsultation, mu bijanye n'amakine, ajya amaseanse do kine, mugabo bijye bijanye na appareillage bisanzwe ari byo bizimvye cyane. Tugira tuti appareillage nazo nyene nizibandanye ziba gratuit noviske kuri abo ba moins de 5 kubera ari umugambi national witwararike bose, hanyuma nabo bashobore kuronka ivyo bakeneye. Sibomana Dominique, umugenduzi mu biro vy'intara biraba ivy'amagara y'abantu mu ntara ya Gitega, avuga ko leta iguma igira utwigoro mu bijanye n'ubuvuzi, ariko kandi agasaba urunani rw'abagendana ubumuga gukomeza ubuvugizi kugira ngo abagendana ubumuga babandanye bashigikirwa. Ikibazo turakibona, turakizi mu magara y'abantu kuko twama twagiranye inama n'abarongoye intwaro. Hariho umugambi baratwemereye yuko bazoshobora gufasha mu kuvura abantu bagendana ubumuga bwo mu mutwe. Rero iki naco c'abandi bafise ubundi bumuga nizera yuko naco kizwi mu ntwaro, tugasaba n'aba bafise baraba abantu bagendana ubumuga butandukanye bakegera ubushikiranganje bw'amagara y'abantu, nabo bakaraba yuko ico kibazo kitokwakirwa, nabo bana bafise ubumuga butandukanye bagashobora kuba pris en charge. Naho kubijanye n'ibisabwa mu vy'amashuri, Sengiyumva Eric, umugenduzi w'indero muri komine ya Gitega, avuga ko ubushikiranganje akukira ukurikiranira hafi ikibazo c'abana bagendana ubumuga. Uwo mugenduzi avuga ko bamwe mu bagendana ubumuga boroherezwa mu mashuri kandi bituma bamenya ku rugero rushemeye mu bibazo vya leta. Ku kijanye n'ingene ababigisha boba bahembwa ku mutwenzi biga mu bandi bana bakomeye, nta kuvangura kurimwo, bigishwa n'abigisha bafise matricule izi za Ecofo Kristerwa aha ku Mushasha za Mushasha ya mbere, biga mu bandi. Mwarabonye ko kiretse ko babagirisha formation rijya shirame gihaye kubagirisha formation kajya ijya initiative yo kugira formation abajya bigisha, iyo hageze gutanga akazi ntibarinda gukora ikibazo nk'abandi kiretse ko baragirishijwe formation. Mukandazi na leta hari ikintu yarose cyari kabona ubufasha yogira ko ari yana hari ntikibuza yuko igira intervention n'uwo mwanya bigashoboka. Tuguma tubona yuko abo bana tarabo guta mu nzira, uko bigenda kose bategerezwa kuzoherekezwa. Uwo mugenduzi amenyesha ko mu nteguro y'inyubako z'amashuri ahatari hake bategekanya utuyira tworohereza abagendana ubumuga kugira ntihabe intambamyi zibabuza gushika mu masomero. Radio Ijwi rya Amerika, Washington DC. Tubibutse mwese ko mubandanya kumviriza Radio Ijwi rya Amerika risaminanira Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Tukivuga ku Burundi, bamwe mu bapfasoni bakora ubucuruzi baye mu mabarabara atandukanye y'igisagara ca Bujumbura mu Burundi basaba leta kubashigikira bakaronswa ibibanza badandarizamwo. Mu Burundi haraheze imyaka igera kuri 5 ubudandaji bwo mu ibarabara buhagaritswe. Mugenzi wacu Diane Nininahazwe yatumiye Madame Maria Goretti Ndacayisaba, umuhuza bikorwa mwishirahamwe dushire hamwe rero guteza imbere agateka k'abakenyezi n'abigeme mu Burundi. Yatumiye kandi umufasoni yitwa Genevieve Ntiyabose, yemeza ko yahohotewe n'abapolisi bamuziza kudandariza mu ibarabara. Madame Ntiyabose atangura sigura uko vyamugendeye. Urabona ko hageraho ndandariza ibintu by'ivyamwa ajya yaramatunda n'amabunga bari bamenye hasi kuko ariko turagwanira igiseke. Turabona nyene ko ariko byamura duko atari ubwa mbere cyangwa se bwa kabiri biba kuko nivyo byibabo nyene tusanzwe tubimenyereye. Mugabo rero ikintu cyatumye ngwa hasi nuko yanteye umugere mu mutwe, mukanya mbona njamye hasi nyene yikangwe nyene ubwenge bugarutse, aho bovuze kireka nterura umuntu bajane kwa muganga bacabanterura banjara mu gasho. Amangiye mu gasho je ndababwira ati none kubera ikintu cyamunterura munjara mu gasho kaba kimudashaka kutwumviriza kugira mwumve ikintu soba dupfa n'uyo mupolisi. Bacavuga ngo ntigikunda ngo murazi yuko mu dandariza ahantu hatagira amategeko. Bavuga yuko muturabizi ko hatagira amategeko, mugabo ukuraba mukaregera kuko natwe turi turonderera imiryango n'uyu ariko aragira ibyo nawe nyene ariko arashaka ko imbabura yiwe yokwaka. Mugabo rero ntihagire umuntu ababaza uwundi, tugakora tubona ko turiko turakora kugira
turabe ko bwocana kabiri ntibashyira kandi kunyumviriza bashyira mu gasho mu kanya bashobora muri zone rehero nca ndagendayo ndararayo n'uwagiye kunkurayo imisantere niwe yankuyeyo basi ica bigenda uko je ndataha turiko turakumva musitanteri yagukuyemo ni Renova yari yatwemere kuza mu kiganiro ariko yatubwiye ko ari mu nama ku munota wa nyuma uwo uvuga yagukubise umugere ni Indega Genevieve waramubonye uwankubise uwantoye mugere yego genda munguzi ni wahajya nyene ni babiri basha bigira ingare sirira nanuze bitwa shirira natego n'umupolisi n'abapolisi hanyuma nyene babiri babona bari hagaze impande yanyu hanyuma uravuga Genevieve ati turahaja nubwo bitemewe n'amategeko baravuze ko hari ahantu bitemewe n'amategeko kuhakorera kuki none mubandanya mujayo tubandanya tujayo kubera tubona ko handi twoshobora kugenda kubera nta handi dufite twogenda kuko hose haruzuye na namwe twashobora kujya gukorera kubera naho tugiye gukorera hose ntibemera bashaka kutubwira ngo dutange amahera y'imbuga ngo dutange 100 by'imbuga natwe tugaca tubona umutahe wonyene dukoresha ni muto none twoca tugenda kurondera ahandi twojya gukorera gute natwe tutagira n'imitahe kandi imitahe nayo nyene nibo nyene bayimaze burya hajya ntubone turahahombera turakubitwa twese hajyanye ntugire ngo ni bwa mbere bibaye niko byabaye iminsi yose Genevieve turi kumwe na Madame Goreti wewe ari muri shirahamwe dushire hamwe rijeje guteza imbere agateka k'abapfasoni n'abigeme Goreti murumvise ubuzima Genevieve abayemwo igice Genevieve arimwo bagishira mu gice c'urudandazwa rutemewe n'amategeko mu gihugu c'u Burundi murahuriza hamwe na leta ko urudandazwa rukorwa nabo bapfasoni rutemewe n'amategeko rubwirizwa kuja muri ico gisata c'urudandazwa rutemewe n'amategeko ga Goreti ubwa mbere ho urwo rudandazwa rukorwa n'abakenyezi benshi bafise uburyo buke cyane baba mu makaritsiye yo hirya cyane hariya buraruko gisagara bakagira ingendo ndende bakarangura utwo tuntu hama bakagerageza kurondera ahantu bashobora kuronka ababagurira aho rero ni mu gisagara ni ukuri ubabonye birababaje cyane kuko ubwa mbere badandaza utuntu duke tw'uburyo buke hanyuma bakamara uwo munsi wose n'abana ku mugongo batembera hirya no hino rimwe na rimwe bagenda binyegeza nyene kuko urumva ibyo bakora ntibyemewe ni ukuvuga n'ubuzima bubabaje cyane urumva urudandazwa rwemewe icyo ni cyo kintu cya mbere kibazo kigoye urumva rero naho woshaka kugira igikorwa cyo kugira ngo ubegeranye ubaganirize umbure urabe nyene bokwicara hamwe bakorera uruhande rumwe ntibirashoboka kuko umwe wese avuga ati reka manze ndonke utu reka ngire gutya ni ukuri no kubakurikirana ntibyoroshe kandi rero novuga yuko mbere benshi usanga ari n'abavuye ruguru bakamanuka bakiri bato hama bagaca bakurira muri ubwo buzima ni ikibazo kiyaguye hajya tubona gusa bikoreye tujya tuntu umugabo ni ikibazo kinininya cyane mu bijyanye no mu mibano mu bijyanye n'ubutunzi uburyo nyine leta yari ikwiye kukiraba ikagifata mu ntoki hanyuma imvura ikaraba umuti utunganije neza bashobora guhereza abantu nk'abo mbega Madame Gore iyo bavuga ngo umuce w'abo bantu badandaza bari mu mabarabara uja mu mice y'abadandaza urudandaza rutemewe n'amategeko hariho ibwirizwa rihari rikavuga ngo ibujumbura mu Burundi Gitega Ngozi kirazira kudandaza itegeko riba rirenzwe ko ni iryahe hanyuma ababikora baraze ayo mategeko oya nibaza yuko itegeko bijyanye n'ubudandaza ndibaza ko rirazwi kuko urumva abadandaza abantu baba bazi abantu baba banditse hariho ishyirahamwe ribakira bakavuga icyo bazokorera urumva abomwe baranukuri ntahariho nta na hamwe byanditswe bakora ibintu nyine bitazwi bidaciye mu mategeko ko abadandaza bose barafise n'igitabo cyerekana ko ari abadandaza biratunganije ahubwo wovuga uti none abadashoboye kugira urwo rudandaza ikibanza cyabo nabo ni ikihe bokingirwa gute n'ibikorwa byabo botunganirizwa gute bokwigishwa gute
niho navuze ko ari ikibazo cyagutse cyane rino urudandazwa nyine rutunganijwe n'amategeko agenga ico co ni kugifasha ubiravye n'ikibazo kiriko kirafata nkeya cyane ni ukuri ndabona yuko nk'igisagara cy'Ubujumbura abakijejwe bakwiye kwicara bakabahamagara kuko urumva bahaye ibibanza muri kote bunini basangayo ko bafise ka gatahe gatonya aho bagurirwa naho mu gisagara urumva hariho bakaganira bagatora umuti. Mbega twakire Jean Claude ku murongo wa telefone, ni umukunzi w'ijwi rya Amerika afite utubazabaza. Jean Claude uherereye he? Jean Claude ni mu Rusaka muri Zambia. Akabazo kanje no kabazangira nka bose ari babiri. Ni igiki baba bariko barakora kugira ngo abo bantu bakora urudandazwa rwo mu ibarabara batingizwe nk'abandi nk'uko biri mu bindi bihugu ko babibona ngaha abantu badandariza mu ibarabara mbere ni nabo benshi kandi barubahirizwa neza kuko burya umuntu ajya mu ibarabara kudandariza ku mubare w'ibarabara ko niyo mutaba afite nawe afite umutaba kuza gukota amazu kugira ngo adandarize muri ayo mazu cyangwa adandarize muri ayo botike yandi. Urakoze Jean Claude ngaho muri Lusaka Zambia. Ndahera kuri Madame Genevieve, umvise akabazo ka Jean Claude avuze ngo mwokoriki, ariko wese ndakubaze ngo mwokoriki, ahubwo muramaze kuvugana n'abajeje intwaro mukabatura ikibazo mufise, nimba mwarakibatuye babishuye gute, cagihe mwahura na mustanteri umaze gukubitwa yakubwiye gute, hari kwakugwa iki kugira ngo iki kibazo canyu gikogwa? Harico abajejwe intwaro barababwiraga Geneve? Twaraganiriye mwabona nyene twari twicaye turi kumwe hajya turaganira, ndababwira byose ingorane ziwanje zose, ndababwira n'ingorane duhora tugira hajya twese. Yavuze ko icyo kibazo bagiye kugikurikirana, bagiye kucicarira, bagomba kuraba ahantu bazodushira. Twebwe ntituramenya rero hari aho bazodushira kuko batubwiye ntibakeneye abantu mu ibarabara, ntibakeneye abadandaza bayerereza utuntu mu ibarabara. Madame Goreti Ndacayisaba, murumvise akabazo ka Jean Claude wo muri Lusaka Zambia. Ahanini nibaza ko yaragatumbereje kuri we kubera we Genevieve kiriko kirakogwa n'icokorwa, sinibaza ko ari byinshi abizi ko hokogwa iki kugira ngo kino kibazo gikemuke. Ni giki muri ko murakora mu mashira hamwe atandukanye haranira agateka k'abapfasoni n'abigemeye ga Madame Goreti? Icyo dukora cyane ni kurangire n'abakenyezi boshobora ahanini gukora ibikorwa byo kwiteza imbere, kubafasha mbere rimwe na rimwe no kuronka umutahe. Mugabo rero abakenyezi murazi ko nibo benshi muri bo batize, ibyo rero bigatuma bataronka umushahara ku kwezi nk'uko abandi bashobora kugenda kwisabira akazi mu banki hama bagatanga kino kwita ingwate ibisabwa, bagashobora kuba bafite ingwate. None abandi nabo batari muri iyo migwi, ikibazo nyamukuru ni mbega bo bitabigenda gute, kubera ko ni gutangurira hasi. Bo bakeneye mbere make bashobora gufungura ku munsi ku munsi, kandi kenshi usanga abakenyezi nyene mbere bafite n'utwana twinshi, bafite umuryango nyene ukiri muto ukeneye ibintu byinshi. Nico gituma ari ikibazo atari cy'amashirahamwe ngo twokora gutyo gusa, ahubwo harimwo ibintu bibiri nyamukuru. Leta iriko itunganya gute kugira ngo abantu bose bashobore kuronka amahirwe yo kugira ngo bashobore kuronka uburyo bwo kwiteza imbere. Icyo nico nyamukuru. Mbega kugira ngo bamenye ababikeneye gusumba n'abandi bogira iki. Iki cyari igice cy'ikiganiro muri sanga mugenzi wacu Diane Ninina hazwe abatunganirije ku kibazo c'abafasoni badandariza mu mabarabara y'igisagara cya Bujumbura mu Burundi. Ikiganiro cyose gikwiye kiri kuri we akaburungu radio yacu beo akaburungu.com muje ahanditse muri sanga murabe ico ku munsi wa kabiri. Aha rero niho turangirije amakuru twari tubafitiye muri aka kanya. Dushimira abagize uruhara bose ngo ategurwe yongere abashikire. Kuri mikro mari kumwe nanje Fidel Niyongabo.